Күндү, тапталлаах Үөһээ Бүлүүбүт олохтоохторо, ыччаттара, ыалдьыттара! Эһигитини бука барыгытын Дьүөгэ түмсүү аатыттан 2022 сылынан итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибит! Биһиги улууспутугар быйыл долгутуулаах сыл буолар. Ол курдук Олоҥхо ыһыаҕар бука бары биир киһи курдук кыттаммыт, сомоҕолоһон тураммыт, үлэбитин саҕалааммыт бары бу ыһыаҕы күүрүүлээхтик көрсөргө бэлэмнэнэбит. Инньэ гынан ааспыттааҕы Манчаары ыһыаҕын курдук улуус дьоно бары биир киһи курдук түмсэммит, үрдүк таһымнаахтык ыытыахпыт диэммит эрэннэрэбит. Эһиэхэ баҕарабыт бары кэрэни, үтүөнү. Кытаанах доруобуйаны, дьолу, соргуну, үбү, харчыны, чэгиэн чэбдик доруобуйаны, үбү, харчыны, түмсүүнү, сомоҕолоһууну, дьоллоох олоҕу. Күндү биир идэлээхтэрбитин, Үөһээ Бүлүү улууһун общественнай түмсүүлэрин бары кыттыылаахтарын, салаллан кэлбит саргылаах Саҥа дьылынан, Баабыр сылынан Дьүөгэ түмсүү аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун! Үлэбит таһаарыылаах буолуохтун, бары түмсүүлээх буолуоҕуҥ! Олоҥхо ыһыаҕын уонна Саха Республикатын автономиятын 100 сыллаах юбилейын өрөйөн-чөрөйөн өрөгөйдөөхтүк бэлиэтиэҕиҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Саҥа дьылынан!